huria namin. Marahite din ang marpugo na lamang kita ang pangulan ni Huria. Ina marahite ng Magjalo, paso-paso para mga saripeon, anak dohok marunong namin. Alam niya mga pastor namin ang pangulan ni Huria ng Sulia, kauman dari stas bilik-bilik. Asa, amuman na lang humamog ka mamulay, ina mamuhay ulat. So sinubuti kami, ito ang pangulan ni Huria namin. Mauli ate naman. Sukunin na mula ni hata. Ya di son hami ro di ko kodhot jojo muna. Di pamulan ni Huriata rapon amang pastor. Nang ruas ni Huriata nasarayonon. Alan i namanuko mahami siyan pamulan ni Huria. Dia laklak na, dia hatana, dia nanidot na hoban ni parpungat taon. Di raja ni bunasuhot namin. Gabi ba sa lahoras maulat na dibaga sa partikenon. Ima dinaong Magjalo sa karamin pardonga sa repeon anak dohok pormen nami sa tungo-tunga ni Huria tamarhita mat kamalim. Alam niya mang pangulan ni Huria nami marhita ng kupas na hatam pinggan din ang manukko madudu ang pangulan ni Huria. Asa hamuman niya namang pangulan ni Huria nami mamulay nalah mabuat tuan ni Godanta di baga sa partikenon dungi benon asa hozalo hami dihamya ka na marong tubo ng akar dari ulang sino boti hami tuhamu pangulan ni Huria nami. Mauliating loton di bagasan las ni Roha marhite asi ni Roha ni Tuhata. Ato ngamang permusi nami di bagasa tikyon naing buhan nami nama ulaw las ni Rohaon. Ima marhite pardongan sa riteon ni anak dohot guru ni Huriata. Ato ngamang permusi nami alwaluhod namang ma tu di batasi tulusada na baliyay. Dia luluhod damang ima to mata dibatasi tulusada na badia tangyang ta marhite ima anak dohot guru ni Huriata napahoton pardongan sa riteon ang giat gabi keluarga na badia keluarga si Tirua aluluhod damang ma tu saluhod halak na badia. Mauliati madutu pasang nasorhan nami amang permusi nami nung nga dia luwalod damang tunsalhut halak na badia asa songonidok ni namatua marbunga inggir-inggir tikur rata-rata hinorhon ni ulot tadi bagasan sadaryon say mamasu-masu amat tadi bata atong alwalod damang ma tu bartogi ni Huriata. Mauliati matutu ang permusi nami nung atutu dia lolo berdamang ima tu partugi ni Huriata di bagasan ulota di sadaryon asa tubuh akalas ni Roha naima mangaliat hami pangulan ni Huriata rapon amang pastor ng ruas ni Huriata atong asa liat gabi liat horas bay damang magodang liat-liati. Nang sudah pasahaton akka sobani batu akka pangulan ni Huria sa luhuna ati presiden sa sadia. Akan nila nami mangaradi mahamo ang pangulan ni Huria namang ang pastor.
sa si Majujong. Kami tarlumobi UMK na si Rayonon. Memang adong tepatah na dokter kegagalan itu adalah awal dari keberhasilan. Nagagal kami damang dainang rekoleksi rohaniawan Pangiduan nami damang dainang siya nutuk ni Roha yang nilaka mahamuro manadupo kami aka yang anggota nadong dirain galon. Kami mengidu bantuan untuk melaksanakan kesuksesan dari rekoleksi OMK Serayon Kuala Mulai ate. Aku memilih engkau menjadi istriku. Aku berjanji setia padamu dalam untung dan malam, di waktu sehat dan sakit. Ku akan mencintai dan menghormatimu sepanjang hidupku sampai di ujung usiaku. Belgani las ni rohanami berek kamu nado dohami berbahagia di nang majalo sakramen pardongan saribeon anak do burun buria alani yang bermusik nami yang pasadon nami masa mensiluan katini kado nami tubuh nasulut nami baik kamu musik na partusik.
lahat si dua nami mahami songon dalam nami manupahi di ulau sedarion badamang mado musik na hobar si. Namalo nami kata ni nama dulu naman dokon sianjur mula-mula sianjur mula jadi bulan yang anak majae bulan yang anak mamora alani batu badamang manihami godang somba. Pinopar dia pung nami si Raja Sonang nagabei song-songan ni hahadoli padianan alani batu badamang manihami godang diat gabei. Rohanami namahami ima tuna baru Majalo sakramen pamasmasunon badamang ma musik na waktu sih.
Lumamajalo, bagas parsalipeon. Siyan amat ka pastor ng kani. Doha ka. Laim ka pamulong musuh marlasiroha di bagas sa darion. Ato, dihamu sa luho na raga na ula-ula namin, tulang namin. Mono pe, tungholap tulang nayon, do lain namin, do inangbaw namin, na busabahamin nun. Nang sa luho ma, hamuak ka tulang, dapat asambate ko lang. Gabi ang puro. Para musi namin, lauli ang lauli. Rom kami lamar samba, do pa ula-ula namin. Kaya mga kodang na kumartesi. Sule
Ito ni Pangalion. Mereka muja musik. Nah, goyak yang mabul. asa hutomo-hutomo hami raja ni hula-hula nami selhunda mulai sa tulang nami sa hula-hula na poso pataro kami amang go muni-muni kami asa hutomo hami raja ni hula-hula nami.
padaman nomor sangat nomor Pangka. Ibagasan tiket itu hamil aja ni hula-hula muna. Naik mahami ro ngarapas haton harbuti harbusin ibu. Tuh awak kerajaan akka aman gor nami. Amang baru nasisum mahami bekam dia na nasisum mahami pasahaton harbuti. Tuh abu kerajaan akka amang gor nami doh nak gor nami amang baru. Ya memang raja nami. Bersama orang pada nami. Ison kami ni pasahaton harbuti harbus ribu tuan kerajaan di markel nami. Tas isom mabet kamu pada nami kodang lihat bahwa kodang lawas haton harbuti kerajaan di paboran nami. Beda mah kodang nahok partis. Siap kami raja di hula-hula mula hingga bisa dah mata kami nama faktor harbetin amang baru kaburi kamang bilur amang baru Nang rumah kami lamar sofa tu rajai boleh tupe sesadia raja nabi dagu terpasat kami songo sofa nami tu rajai songo jati di bahasa takut tulas marohani rajai songo lima ele padiran nami silup pun raja nabi ison nang rona mahami mata motor raja di hula-hula nami saluhutna pasat to sumbang nami songo jati tapuk alan pataro hanya mangdo uningan nami Ya. Raja berpikir mengorot mana bisa luhut raja ni hula-hula ni amang corona ba. Kalau abang ramon mohon kau pernah berkata corona. Berdulu kan ma abang kontak na raja bang mereka mai corona.